Ҫутҫанталӑк магазин е Маяковский ячӗллӗ вулавӑш чарӑну вырӑнне мӗнлерех ят парассине Шупашкар ҫыннисем хӑйсем суйлама пултараҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче уҫӑ хула портал ӗҫлеме тытӑннӑранпа 3 уйӑх ҫитрӗ. Унта ҫак таранччен 5000 ҫын хӑй шухӑшне пӗлтерме ӗлкӗрнӗ. Шупашкарта тумалли ӗҫ-пуҫа хула администрацийӗ тимлесе тӑрать. Ку е вӑл ӗҫе тытӑнас пулсан вара халӑх шухӑшне шута илетех. Ҫак тӗллевпе уҫӑ хула портала йӗркеленӗ те. Пӗр-пӗр урама тирпей-илем кӗртмелле е ҫул сармалла, халӗ кашниех хӑй кӑмӑлне пӗлтерме пултарать. Малтанах телефон е компьютер урлӑ сайта кӗрсе регистраци тухмалла, унтан пӗр-пӗр пуҫарушӑн сасӑлама манмалла мар. Шупашкар хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑх шухӑшне пӗлни ӗҫе кирлӗ пек йӗркелеме май парать. Сӑмах май, ыйтӑма хутшӑнакансене кашни сасӑлавшӑн ятарлӑ балл параҫҫӗ. Ӑна вара хаклӑ парнесемпе ылмаштарма май пулать.